Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama annaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta 'allamul ghuyub. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa taala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat i'tikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Hidayatus Salikin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Masih dalam cakupan pasal yang kedua di dalam gemar kepada membanyakkan perkataan. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Artinya barang siapa ada ia percaya dengan Allah dan hari kemudian, maka hendaklah ia berkata akan yang kebajikan atau ia diam. Jadi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, barang siapa yang beriman lawan Allah dan hari akhir, maka hendaknya berkata baik ataupun diam. Di pilihannya lawan kita tuh, amun ucapan ini baik, perkataan ini baik aja hendak berucap dan berkata-kata. Akan tetapi apabila ucapan itu kada baik, nah maka sebaiknya diam daripada perkataan nang kada baik tersebut. Jangan banyak bepandir, jangan banyak berkata-kata. Terkhusus lagi untuk bibinian, ya kan? Bibinian itu paling banyak pandir daripada lelakian. Dalam sebuah penelitian bahwa laki-laki itu dalam sehari berkata sebanyak 7.000 kata, sedangkan bibinian atau perempuan itu dalam sehari bisa mencapai 20.000 kata. Berarti berapa tuh? 3 kali lipat tuh daripada lelakian. Jadi faktanya memang demikian. Kalau lelakian nih sepatah dua patah aja cukup bepandir. Amun bibinian, ya kan? Amun bibinian kada cukup itu. Nah, jadi tinggal bagaimana mengelola pandiran tersebut. Amun baik aja diucapkan, tapi mun kada baik lebih baik diam. Mun ucapan tuh baik aja diucapkan, ya kan? Tapi mun rasa kada baik, nah baik berdiam ya. Dalam rumah tangga tuh, munnya rasanya baik ya jadi ucapakan ya. Tapi mun rasa menyinggung lawan laki atau membuat laki kada senang, nah jangan diucapkan. Atau hendak mau ucapkan juga, lihat situasinya pulang. Ya kan agak banyak pandir ini kan kita tahu lagi itu situasi dan kondisi. Lalu pandir aja menyerocos. Tahu aja laki ini kelapahan datang dari begawi itu, ya kan?
pandir aja ucapnya banyak anak kita ini nakal tadi menampiling orang tadi bakal macam-macam tuh nang laki hanya datang apa tuh hanya datang begawi ya kata disurungi nasi kadang disurungi banyu kadang apa ada kisah aja yang dikisahkan anak lah apalagi itu baras lah habis apalagi itu kontrakan lah belum dibayar segala macam ya kah laki hajar datang. Nah jadi bisa-bisa itu apa namanya melihat situasi kondisinya. Mun laki hanya datang tuh disurungi minum kata hulu, disurungi makan kata hulu tuh. Nah imbah tenang-tenang dah hanya bepandir tuh. Laki ini sudah merasa kada haus lagi, merasa kada lapar lagi, pikiran tenang sudah. Nah hanya dibawa pandir nyambung tuh jadinya. Ya kah? Seorang sahabat saking apa namanya rapatnya tuh menutup daripada pembicaraan saking rapatnya tuh sampai anak aja meninggal dunia laki hanya datang iya berdiam dahulu ada langsung berkabar pada anak kita meninggal siapa tuh Ummu Sulaim dengan Abu Tolhah. Di Abu Tolhah ini ketika bepergian nang anak lagi keadaan garing. Lalu ketika dalam bepergian tersebut nang anak ini meninggal dunia. Karena kada tahu kabila datang Abu Tolhah ini kemana memberi kabar kada tahu tuh. Menwayah ini nyaman aja handphone tuh. Mendahulu kada ada komunikasi kada ada alat komunikasinya. Nah lalu anak ini pun dimakamkan oleh Nang Bini beserta keluarga. Lalu ujar Nang Bini, aku harap bukan keluarga seberataan jangan mengisahkan kematian anakku ini kecuali aku sendiri karena yang akan menceritakan dan mengisahkan lawan Abu Tolhah. Ujar Nang Bini. Nah lalu dalam beberapa waktu Abu Tolhah ini pun datang pada ketika malam hari, datang waktu malam. Ditanyakan oleh Abu Tolhah bagaimana keadaan anak kita namanya. Ujar Ummu Sulaim keadaannya sudah lebih tenang. Ya udah, keadaannya sudah tenang dah. Merasa tenang tadi tuh anak-anak kenapa tuh merasa kabar bagus tuh oleh nang bini tuh. Lalu nang bini ini menyurungi makan lawan Abu Tolhah. Imbah menyurungi makan karena tulak lawas ya kan? Paham? Lain makan aja tuh nang dikehendaki mamam juga dah. Ya kan? Oh, ya ada bedanya kan antara makan lawan mamam nih. Jadi selain makan, hendak mamam juga dilayani oleh istrinya Ummu Sulaim. Setelah selesai, lalu Ummu Sulaim pun mengatakan kepada Abu Tolhah, istilahnya umma o abahnya, amun kita tuh meminjam barang lawan orang lain, lalu barang tadi diambil oleh nang ampunnya. Kayak apa kita menolak atau menyerahkan ke barang ninten? Ujar Ummu Sulaim. Ujar Abu Tolhah, sepatutnya dan selayaknya kita menyerahkan dengan hati yang lapang kepada nang ampun barang tadi karena ampunnya mengambil. Ujar Ummu Sulaim, begitulah wahai abahnya, bahwa anak itu adalah titipan dari Allah dan titipan itu sudah diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo anak meninggal kawa aja menutup apa namanya kabar menduka ini nih kada langsung kada langsung memadahkan lawan laki bahwa anak kita meninggal. Kawa nang itu tuh. Bun kita wayah ini nah kayak sinetron tuh bang jadinya ya kan, laki datang buka lawang langsung memeluk, oh abahnya anak kita meninggal ya kan, istilah wayah ini tuh jadi sinetron jadinya ya udah.
Amun dahulu Ummu Sulaim ini saking rapatnya tuh anak meninggal tetap tenang walaupun dalam keadaan bersedih, memberi makan, imbah tuh pulang melayani laki tuh. Setelah itu hanyar bapadah. Lalu Abu Talhah ini pun melaporkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, menghabarkan bahwa anaknya meninggal dunia sedangkan beliau dalam keadaan bepergian, dan Nabi ini pun kada langsung mengatakan dan menghabarkan kepada beliau tentang kematian anaknya tersebut. Lalu ujar Rasulullah, malam tadi bagawi kah? Ditakuni oleh Rasulullah tuh, ya kan? Malam tadi bagawi kah Rasulullah? Ujar Abu Talhah, inggih Rasulullah. Lalu Rasulullah, Allahumma barik lahuma, ya Allah berikan berkat kepada keduanya. Akhirnya dengan doa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka si istri tersebut, Ummu Sulaim tersebut hamil, bahasa pulang anak yang mana bagawi pada malam tersebut. Didoakan oleh Rasulullah, dan akhirnya anak ini pun lahir, dibawa kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan disertai dengan beberapa biji kurma. Dihadapkan kepada Rasulullah, lalu ditahnik oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam langsung. Setelah itu diberi nama oleh Rasulullah dengan nama Abdullah. Nah, sehingga Abdullah bin Abu Talhah. Di antara semua anak-anaknya Abdullah bin Talhah ini, semuanya hafal Quran. Itu berkat apa? Berkat doanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan berkat kesabarannya daripada Ummu Sulaim. Nah, jadi itu rapat banget, walaupun kabar tadi itu perlu untuk disampaikan secara segera. Tapi melihat kondisi laki ini datang lapah, sudah tuh jauh tuh. Ya kah hanyar datang pulang awak lapah, ya tuh parut lapar. Nah, diberi makan dahulu, dilayani pulang, hanyar pulang bagagamatan tuh mahabarakan. Ada langsung abahnya, anak kita meninggal, abahnya. Nah, ya kan menggerawong menangis langsung tuh. Ada nih saking sabarnya pulang tuh. Mengibaratakan bahwa anak itu titipan, ketika titipan itu diambil oleh nang punya, maka dengan senang hati, dengan lapang dada untuk menyerahkan titipan tersebut. Nah, jadi itu jangan banyak pandir. Tadi tuh lihat kayak Ummu Sulaim ini, ada banyak pandir, ya kan? Bahkan sampai berita yang genting pun istilahnya beliau tetap rapat menutup tuh. Nah, jadi melihat imbah sudah tenang, awak ampih lapah, sudah tak ya kata. Nah, jadi hanyar kisah-kisah nainta. Jadi curhat tuh, ya kan lawan laki itu curhat tuh, jangan laki nang hanyar datang dicurhati langsung. Maka nang dicurhati pulang nang ada nyaman didangar pulang, ya kan. Anak belum bayar SPP pulang tuh, baras habis tadi tuh, ya kan, iwak paring tuh, baras lingis, ya kan. Nah tuh laki itu, nah benarannya lalu kada mau mendangari, nah panang kita ucapakan itu tuh gue. Jadi tuh melihat situasi dan kondisinya. Nah curhat tuh malam-malam, imbah bagaul dua laki bini sudah tenang, sudah pikiran nang laki itu, ya kan. Ini mau kada tasalurakan itu bisa pusing gue. Ayo kata pusing kepala atas kepala bawah pusingnya tuh. Kata kan tambah pulang macam-macam curhatan, iya kan. Nah jadi jangan banyak bapandir. Jadi bilanya baik aja pandirakan, tapi bilanya kada baik, nah lebih baik berdiam. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Jadi bila baik pandirakan, bila kada baik lebih baik diam. Idza kana kalamuka min fiddatin fasukutuka min dahabin. Ujar kata pepatah teh, apabila pandiranmu itu dari perak, maka diammu itu adalah emas. Jadi pian kan usah banyak-banyak bisi emas, banyak badiam aja. Iya kan?
Kalau banyak bisi amas tuh nambah diam nih tuh, ya. Biar nang banyak bisi amas di tangan, tapi pandir manyarucus. Nah tuh kada banyak bisi amas nih tuh, ya. Dipasuku tuka min fiddatin, maka diammu itu daripada emas. Kalau diamnya itu dari hal nang kada baik, ya. Terlebih lagi bibinian. Nah jangan sampai bibinian ini tadi banyak bepandir tapi hal-hal nang kada baik. Kalau pandiran-pandiran nang baik aja maka silahkan diucapkan. Pandiran nang baik misalnya menyapa tetangga, ya waktu berawaan lawan tetangga, berawaan lawan orang lain. Nah termasuk hal nang baik aja berawaan, tapi jangan pulang imbah berawaan tuh. Nah benarannya bepandiran banciir lawas pulang bepandiran. Nah tuh hati-hati pulang nih tuh. Sakadar berawaan aja tuh, sakadar apa narannya, sakadar tagur sapa aja tuh. Amunnya tagur sapa tapi belawas pulang. Nah hati-hati juga. Nah, jadi pandiran kita nih harus kita jaga, harus kita timbang akan bermanfaatkah kadakah. Bilanya bermanfaat aja ucapakan, mun anggaran kada bermanfaat, nah lebih baik badiam aja, kada usah berucap-ucap. Barang siapa ada ia percaya dengan Allah dan hari yang kemudian, maka hendaklah ia berkata akan yang kebajikan atau diam. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man katsura kalamuhu katsura saqatuhu, wa man katsura saqatuhu katsura dzunubuhu, wa man katsura dzunubuhu kana an-naru aula bihi. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, artinya barang siapa yang banyak perkataan, niscaya banyak jatuhnya salahnya. Dan barang siapa yang banyak jatuhnya atau salahnya tadi, niscaya banyak dosanya. Dan barang siapa yang banyak dosanya, niscaya adalah api neraka itu terlebih aula, terlebih utama dengan dia. Ini barang siapa nang banyak bapandir banyak salah. Bila banyak salah maka banyak dosa. Bila banyak dosa maka neraka yang lebih utama. Nah kalau dalam ilmu mantik, natijahnya bila orang banyak berkata-kata maka inya dimasukkan ke dalam neraka. Itu natijahnya tuh. Dalam ilmu mantik tuh. Jadi barang siapa nang banyak berkata-kata banyak salah. Bila banyak salah banyak dosa. Bila banyak dosa maka neraka lebih utama lawan inya. Ini muntung halus nih ya kan? Ada hanya sekedar membuat orang masuk dalam penjara. Tapi dengan muntung nang halus ini bisa membuat orang masuk dalam neraka. Amun masuk dalam penjara banyak gara-gara muntungnya. Bukan hanya itu aja, tapi bahayanya nang halus ini, nang muntung ini bisa membuat orang masuk ke dalam neraka. Ini bila kada dipikirkan kita berucapnya, ya kan? Menyakiti hati orang lain. Lalu hati orang lain tersinggung, ayo bisa-bisa karena dengan tersinggung ini karena membalas, bisa sampai dendam. Nah bila dendam bisa sampai membunuh kayaknya, ya kan? Ya hati-hati kita berucap, hati-hati kita berpandir, apalagi bergaya-gaya di luar daripada daripada perkiraan kita, bahwa kita menganggap perkataan itu hanya biasa. Boleh jadi orang menganggapinya itu adalah sebuah penghinaan, sebuah pelecehan dan sebagainya. Nah lalu ia menyimpan dendam, maka bisa-bisa karena dibunuhnya orang itu gara-gara muntung. Ujar orang tuh pajar kata pepatah tuh apa tuh? Kalau pedang lukai diri masih ada harapan sembuh, itu kan? Tapi kalau kata sakiti hati, kemana obat mau dicari? Itu tuh orang berpidato rajin biasanya tuh akhir-akhirnya tuh. Makanya kita berucap ini berhati-hati. Kenapa? Karena ucapan kita ini kadang-kala kita tarik lagi tuh. Seperti mana panah yang sudah dilepaskan dari busurnya.
Kada kawa lagi bebulik-bulik. Mun kawa dibulikakan tuh paling rekaman videonya aja. Ya tah. Nah kawa dibulikakan tah. Nah, tapi ucapan nang keluar ini kada kawa lagi dibulik-bulikakan. Nah, sehingga kita berucap ini harus berhati-hati. Jangan banyak pandir, jangan banyak apa namanya muntung tuh ya orang halabiu. Kenapa? Karena bila banyak muntung tuh rusak muha. Nah, ya kata ya halabiu tuh jangan banyak muntung. Artinya tuh katanya muntungnya, pang banyak pandirannya nang banyak. Nah, sehingga orang halabiu mengatakan jangan banyak muntung, jangan banyak pandir. Jangan banyak ucapan nang kada baik ataupun jangan banyak tatakunan. Nah, ibaratnya cerewet ya orang banyak batakun ini. Tuh jangan juga nih. Kenapa? Karena banyak batakun tuh termasuk sesuatu nang kada baik juga. Banyak batakun padahal tahu aja sudah, tapi batakun aja. Tuh kayak Bani Israel. Bani Israel itu tahu aja sudah disuruh menyembelih sapi. Ya masih batakun macam-macam, sapinya nang kayak apa, warnanya nang kayak apa, ya kan? Dalam riwayat tuh pulang di zaman Nabi Musa tuh ada seorang laki-laki yang sudah tua tapi sangat kaya luar biasa. Tapi sayangnya laki-laki nang Tuhan ini kada baisi anak nang menjadi pewaris, nang banyak baisi keponakan, anak kamanakan. Karena anak kamanakan ini kada sabar lagi itu untuk mewaris harta tadi, lalu dibunuh oleh salah satu kemanakan tersebut. Setelah dibunuh, lalu mayatnya dibuang di perempatan jalan. Akhirnya ditemukan oleh Bani Israel. Nah, tumbur rayurang. Ada yang dibunuh, ada yang meninggal. Lalu mereka mencari siapa yang membunuh ini. Kada terdapat orang ini. Kira-kira siapa yang membunuh ini kada terdapat. Lalu datang kepada Nabi Musa alaihissalam, minta didoakan kepada Allah, siapakah orang yang membunuh laki-laki kaya tersebut. Didoakan oleh Nabi Musa, lalu Allah menyuruh untuk menyembelih sapi betina. Sapi apa toh? Sapi bini. Makanya dalam surah itu namanya Al-Baqarah. Apa artinya? Sapi bini. Nah, itu yang menjadi sebuah surah yang terjadi di zaman Nabi Musa alaihissalam. Disuruh menyembelih sapi. Lalu buhan Bani Israel ini kada cukup, jakanya ambil sapi bini sembelih cukupan sudah, tapi masih batakun aja. Sapinya apa kayak apa? Tuha ka anum kah? Ya kan? Sapinya tuh tuha ka anum kah? Lalu dijawab oleh Allah melalui Nabi Musa bahwa sapinya tuh kada muda dan kada terlalu tua, tengah-tengah. Setelah mendapatkan jawaban itu batakun pula warnanya pang kayak apa? Ngalihnya orang nang limes semua muntong ini batakun aja gawian. Warnanya apa kayak apa? Warnanya kuning keemasan. Nah, betul? Safra'u faqi'ul launuha tasurrun nadhirin. Orang nama mandangnya itu senang. Nah, ini hati-hati ini bisa dijadikan amalan oleh sidin nih. Ya kata tasurrun nadhirin nih. Gampahakan tuh pak orang memandang lawan inya tuh terpesona, itu kah mau terpesona. Tasurrun nadhirin. Jadi sapinya tuh sangat indah, warnanya sangat bagus sehingga orang terpesona dengan melihat warna sapi tersebut. Ada cukup pulang batakun itu. Sapinya nih suah pernah dibawa membajakkah kadakah pulang. Dijawab oleh Allah bahwa sapinya ini tidak pernah dibawa untuk membajak dan untuk mengairi tanaman. Artinya sapinya nih masih belum pernah dibawa untuk bertanam, bercocok tanam. Semakin batakun, semakin banyak kategorinya tuh. Lalu semakin ngalih mencari sapi ini tuh.
Akhirnya mereka mendapatkan sapi tadi dengan harga setimbang kulit sapi tersebut emas. Harga sapinya tuh. Nah, jadi sapinya ini dijual oleh seorang anak yatim yang mana orang tuanya ini adalah orang yang soleh, ketinggalan sapi. Lalu ketika anak yatim ini anak yang sudah besar, yang sudah tidak dinamakan yatim lagi, hendak menjual sapi tadi, lalu dipadahkan, dicegat oleh malaikat, jangan dijual, mun kada sekian harganya. Lalu harganya berapa? Setimbang daripada kulit sapinya itu emas. Kulit sapi itu kira-kira berapa tak? Kulit sapi itu kira-kira berapa? Berapa kurban nih? Kira-kira berapa kulit sapi ini tuh? Timbangannya tuh adakah sekilo? Lebih lah. Nah, berarti lebih sekilo emas tuh harganya. Gara-gara apa tuh? Banyak batakun. Ya kata, ya kayak ambil sapinya nih tuh, sapi betina tadi, sapi bini tadi, sembelih aja lagi, ada papa. Ini kada banyak batakun, akhirnya semakin ngalih untuk mencari. Dan harganya pun setimbang kulit sapi tersebut, itu emas. Lalu disembelih. Setelah disembelih, dalam riwayat diambillah buntut sapi tersebut, lalu dipukulkanlah kepada nang meninggal. Akhirnya nang meninggal ini pun bangun kembali dan mengatakan bahwa yang membunuhnya itu adalah keponakannya Fulan bin Fulan. Nah, setelah itu baru meninggal lagi. Itu dalam surah Al-Baqarah diriwayatkan demikian. Jadi intinya apa tuh? Jangan banyak pandir dan jangan banyak batakun. Ya kan? Mun banyak pandir, banyak batakun. Nah, itu bisa memberatakan seorang. Mun banyak pandir, banyak ngomong, itu bisa mencelakai seorang. Kisah kakanakan pulang nih. Ini kisah kakanakan aja, Bang. Tapi kada kisahnya itu kita ambil. Iktibarnya nang kita ambil. Kisah kura-kura. Si kura-kura nih walaupun lambat berjalan tapi pamandir orangnya. Ya kan? Pamandir aja. Sampai-sampai tuh orang kadahapun bakawan lawaninya. Karena pandir aja. Bosan orang mendengar tuh, nguyak orang mendengar ini aja nama pandir. Nah, jadi kada disukai kawan-kawan yang lain. Lalu pada suatu hari ada 2 ekor bangau nang datang di sebuah danau di situ, nang ada kura-kura tadi teh. Lalu bakawan berdua ini, bertiga jadinya teh bakawan. Karena saking nguyaknya tuh bangau ini mendengar pandir aja. Lalu 2 ekor bangau ini pun hendak tulak meninggalkan danau tadi, hendak cari tempat lain aja. Lalu ujar siapa? Ujar kura-kura, aja ikam hendak tulak, tapi aku sebuting aja permintaan. Napa permintaan ikam? Ujar bangau nih. Ujar kura-kura, aku nih berjalan nih lambat kemana-mana kada kawa jauh, ya kan? Aku nih hendak juga melihat alam nang luas nih. Nah, aku minta lawan ikam untuk membawa aku terabang. Ujar bangau, kayak apa bawa terabang? Ya lah, kayak apa bawa terabang? Nah, ujar ujar kura-kura kayak ini, ambil sabuting bilah, ujung bilah ikam saikong nama ingkot, ikam sabuting di ujungnya, aku di tengah-tengah tuh, lalu ikam terabang. Nah, dasar bujur, ujar siapa? Ujar bangau nih. Oh, kayak itu cocok, ayo ha. Ya udah, lalu dibawa terabang, lalu melewati hewan-hewan yang lain. Hewan lain kagum maharatnya. Wah lah, kau terabang sekalinya. Siapa kura-kura ini? Mandai berjalan kada tapi laju, tapi kau terabang nah. Siapa punya ide nangka ini? Siapa nang punya pendapat nangka ini kawa menerabangakan kura-kura nih?
Kura-kura nih, iya dasar banyak pamandir tadi tuh. Lalu bercaca, mbak aku surangan, naik aku surangan, gugur mentapuk. Ya kan? Ini muntung beingkot tadi tuh. Beingkot dilah di tanah tadi tuh. Dipuji-puji orang. Wah, lalu aja lagi bercaca tuh. Aku juga nah ampun ide nang kayak ini. Belum lagi sampai habis menyambat nah itu sudah gugur, mantapuk jadinya. Nah, artinya apa tuh? Ini gara-gara apa? Banyak pandir akhirnya mencelakai seorang. Itu yang kita ambil kisahnya tuh. Amun ambil kisah dari Maliat itu pada mungkin pandir burung burung gagak ke burung bangau tadi tuh. Nah, salah aja tuh yang penting bilanya banyak pandir bisa mencelakai seorang. Itu yang kita ambil kisahnya tuh. Ajakannya nyoba diam aja tuh. Awat terabang mana-mana tadi. Tapi kan nambah caca lalu berpandir hendak memadahkan seorang nang punya ide nang kayak ini seorang nang harap nang kayak ini nang membawa menyuruh bangau nih untuk terabang tadi tuh seorang idenya. Nah, lalu belum sampai lagi habis berpandir seorang sudah mentapuk gugur. Nah, tuh jangan juga tuh banyak pandir itu artinya apa tuh bisa mencelakai diri seorang. Berapa butir kisah sudah tuh keluar ya. Sampai sudah waktunya nih. Nah, itu aja dulu ya kan. Nah, karena pulang al-faslus tsalis fil ghadabi. Nah, pasal yang ketiga itu tentang marah-marah. Kaina pulang kita sambung, mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kita semua disehatkan oleh Allah, diberikan husnul khatimah bisirril nabi wa alin nabi wa bisirril fatihah.